tepang iti tangatan. Tinapalabas, nasakit, tinakam ni Miguel, itinapasamak iti gayam na apinapatay da Don Braulio. Nagpalpaliw nga rod dayto iti aglawlaw ti ahensya, itinadlaw na ti lalaki akarkar na titigtignay na. Kabayatan na, imbilin ti Don kadagiti buyot na, asaan da pa'y larom rumuar tamangan no adda makailasin kalakwada. Naglabas ti aldaw, nagluwas ti Don amapan iti kabisayaan tapno makisarita iti gayam na, maipanggap iti bangunan da negosyo a human trafficking. Dinutuan nga rod ti Don ni Billy nga isupay lang ti mangsandikan kuana kadagiti mabati na a negosyo. Iti day tamat lang agundaway. Adda na panunot ni Billy nga ramiden ken kadagiti tao na ti ag-hold up iti bangko. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti talatan! Awan pa iti rumrumwar kada kayo. Urayan tayo makapanaw dagiti pulis. Boss. Dadyayan ti lookout tayo. Kampay di. Agbasbasa da iti pagiwarnak iti asidag ti bangko. Well, boss, nakita ko matadya kakumplot tayo security guard. Dayjay. Naglugan ng dagiti pulis iti nagsardeng a kotse ti batog da. Kanya tiramid na tayo, boss. Kita ka din. Wen, ilimang nyo na imbag dagiti igam nyo. Kat apaman na makadanon kayo ti ruangan ti bangko. Paltugan nyo at dagos di security guard akadwa ti kakumplot tayo. Ala, dumsahag kayon. Kat amo yung tiramidin nyo. Boss. Hala! Nagkargayo kayo amin ang titima ni Bag ng itikwarda! Kardo! Judo! Kartigan nyo! Sige! Pumana tayo titimang ko kada! Paligiti naramit tayo pa nag-hold up iti bangko. Boss. Boss Billy! Tiba-tiba tayo ita! Nagado a kwarta tinaytaray tayo! Kat apaman na makasangpot tayo dihay daw. Ikang kayo iti adu a kwarta. Boss! Ada ko mamkamat ka na tayo, police! Diyos ke! Kaya tiramid tayo, boss! Nagpartak ti Patrol Karda! Di ka una agdanag, Cardo. Ala, into na rin ti panagmanayo. Tasya kung ti makamo kadagiti mangkamkamat kada tayo ang pulis. Boss! Yawat mo kanyak ti grenade lancer, gani. Boss. Atoy. Puntirya at dagiti awan. Boss! Pagpantungan na tayo! Basta agmaneho ka! Ti grenade launcher ti sabtriyo. Bullseye! Dahil tatirumbang ka na kayo. Agtigos kayo iti danom ti payas. Wow! Boss! Nandiyan ba, ama? Kasjay ti mapasamak kadag iti man nakibiyang a pulis. Lakamon da tirong sotilyon akas kanyak. Ala, agren na kayo iti ara kakadwa. Ado ti mainom ken pulutan. Boss. Boss! Erdo! Umasidag ka man? Oh! Kapay, boss! Adda dito yung security guard. Ti bangko akakumplot tayo. Apaman na mabardak. Amo yun ti aramidan nyo. Boss, patayin nyo ti awanan pa ito. Kapay di. Yawatak iti dakilagatan. Akatukad ti panang tulong na kada tayo. Kalpasan na may patniyo. Alaan nyo mo't lang ti kwartakan po na. Kat pagbibingayan yung ton. Naawatan mo. Naglata, boss. Ala, baybayan nyo pa yung agragsak. Tabaudin dahil iti aragragsak na iti bihag. Maudin. Pasensyakan! Naibaon kami lang, amang patagan ka! Awan ng timaramidam! Malaksit ang nabusalan tingiwat mo! Nakapungon pa'y dagiti imam! Adios! Security guard! Ano ba? Hawain nyo ti kwarta manipot ti bulsa ti pantalon na! Napanawan tayong tibangkay na tayo itoy!
Kumusta ti pagnayo, Cardo? Boss Billy. Awanan ti parekot. Natayin ti security guard. Nasayat no kasta. Ket, ayan ti kwarta. Awanan na. Nagbibingayan min kadagiti kakadwak. Anang ipak ni iti bangkay. Sigurado kayo, nalinis ti. Ang naramid niyo, ha? Nalinis, boss. 100% nalinis. Di pa nang patay mi iti digest security guard. Ala, bantayan nyo na yung pagtaglalaw ti. Ay daw, tad na ba ba? Sa di natin papalang, boss. Ket, kutag di ko siya ti bye-bye. Dagang anak. Ha? Anak inom iti anak ina. Uri siya. Dagaang anak mat, boss. Adi, duwatan naman pa nagdigos iti bye-bye. Anya? Kaya't mo na paltugak taulon, ha? Boss. Diyak kaya't amakigidan ti buyot lang. Iti panaglangoy ko, iti bye-bye. Kira naman na, boss. Nusan lang ang makanawan ni Don Braulio ni Pili. Dinanok kong ti subsob na at nugnakam. Mas kala ko man iya bye-bye. Billy! Agyaman ak iti daytang imbagam, gayem. Agsagana itakanyak dagiti awanan bain a karnapar. Sige, gayem. Agan anat ka. Bye. Inawagan nak ti sigod nga asit ko iti military. Imbaga na kanyak ngawan ti aramidan dagiti pulis iti lugar a nakapasamakan ti karnaping. Agsubli ako iti nang iparking iti motorsiklo. Agpaliiwak iti lugar nga ayan dagiti karnapar. Ngayon nyawag kanyak ti sigod nga asit ko. Pankak, no iti dayja a lugar ti nang ipaknianda kadagiti nakarnap alugan. Pasig nga armado dagiti talo a lalaki a nakabantay iti sango ti gate. Nangato ti pader. Isu ajak makita no anya ti adday ti uneg. Ngam nalabit. Dagiti nakarnap alugan ti adda dita. Kabarbaro ako ti nagsardeng iti sango ti gate. Imunagan ti kotse. Kimita dito ayan ko ti may sa agwardya. Pinanawan na nakalukat ti gate. Nadlaw nan sa nga datawa naglingad dito'y kayo. Aday ta, umasidagan dito'y ayan ko. Malas mula yan. Tatalaga kulatugan ka, apaman ang makadanon ka dito'y. Nagsardeng tilo ko. Agpalpaliyo. Nasipngat, kat saan nakabas na makita dito'y. Imadayumat lang tewanan bain. Kat nagsubling iti samo ti gate. Idulin ko ti daduma, kwarta. Jak itin amin ka ni Don Braulio. Daytoyin ti gundaway ko tapno makaurnongak. Kat mangbuangayak mat iti sabali a grupo. Iti sang nagbayag. Panawa kon ti sindikato pag sirsirbya kita. Kaya't kumutiagbalin a big boss. Boss! Apay na kiti na pagtakwarta iti sangwanam, ha? Buybuyak. Anya? Buybuyam? Apay telebisyon na buybuyam. Pilosopo ka. Siyempre, kit-kitak lang ti kwarta. At nangamin planok nga ramidan, Cardo. Ha? Anya dita plano nga, boss? Kaya't ko ti suminan iti grupo. Anya? Sumina ka ni ti grupo, boss? Di mo pigsahan ti agsao. Taamangan no adda makangagkan ka. Ano nga, naklatak namin yung timbaga, boss. Siga makanawan kan pagtaltal kan ni Don Braulio. Sumina iti grupo. Saan pa yung ita, Cardo? Agurnungak pa iti adwa kwarta. Tapno adda aramata kamang buangay iti bukod ko a grupo. Anya? Adi kasanon. Sakton tag bali na makanawan kan pagtalkan ni Don Braulio, no? Suminaan. Manel! Sakbay ang mapasamak day ta. Patayin ka pa nga muna. Anya? Hoy, Cardo.
Si kalahang tinangibagak iti panggap ko. Di mo idandanon da ito kadagiti kakadwata. Da kasaklakit di ka ni Don Braulio. Numaamwa na ti amin. Naawatam. Juan, Boss Billy. Wala nga nasugalan di pa pananta, boss. Wen, alam dagiti koleksyon when no remittance. Iso, Oh, abay, boss. isarting mo dagos ti kotse karto. Uy, boss. Abay, boss. Ano ka di tinakitam? Di magmag nang agturong iti may isang establishmento. Kasla nakikita kon tiwanan bain. Kapsat mo ka di, boss? Boss. Abay, di nang anak mo tan, boss. Sanak nga gang angaw. Anya kabsat ko asasawam. Sorry, boss. Sorry. Dajay, nagtakder iti sango ti motor. Diyos kay, malagip kon. Pagandaran mo't lang ti kotse. Kat ibatog mo iti dajay lalaki. Paltugak ti awanan pain. Husto timbaga ti sigud a para siim ko. Awan titignay dagiti pan nakabagiti limteg. May papan iti nangipak niyan dagiti karnaper kadagiti lugan. Agpag napagnaak lang dito sintro ti ili. Nagpamarangak a concerned citizen. Idi mawag ak ije kwerpo ti pulisya. No awan pala titignay da. Siya akong tiyagtignay. Ti palto ka. Pakamatak ida iti bala. Nakadayudan. Agsubliak adagos itayan ti motorsiklo ka. Kamatak din ang paltog kanyak. Boss. Nagsiklat di pinalto kami taya. Ngun nga rod, talaga nasiglat ti awanan bain. Pinaltugak manan iti dajay. Ngam nakalisi. Boss, wala ka man no asintado ka. Tinakansyawan ka do. Nakalisi lang dajay. Anya ti planong nga ro dita, boss. Sublan ta ka di pa dyan pinalto kami tay. Talaga menel ka. Mapay man na naman nilak, boss. Sigurado ka nga dapay la ijay ta pinaltugak. Nakapanawan Sigurado nga may paindag iti pulis iti dajay lugar. Kapoy tinapasama ka pa nagpaltog. Damat panunod mo, boss. Apay ngamin asikapay ti kanayo nakadwak. Boss. Talaga sakit ka iti ulo, Kardo. Boss! Diyan kung may ganit manibela! Ano? Pilid! Napuntungan niya, men! May punta na... Anya ti mapasama kada bilikan kardo iti daytagong daway. Gagayem. Di uliway na dinggan, di tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, nagbalig iti grupo da bili anang hold up iti bangko. Iti daytamat lang agundaway. Pinaipak ni Billy ti kakumplot na security guard Ken Nicardo. Kabayatan na. Nakasarita ni Miguel ti sigod nga aset na iti militar. May panggap kadagiti nakarnap alugan. Nagpalpaliw nga rod ni Miguel iti nasao alugar. Iti adda kumaumasideg akabusor iti paglamlamangan na. Iti met panagturong da Billy iti sugalan, tapno alain da dagiti koleksyon, when no remittance iti sugalan, iti makita ni Billy ni Miguel, amagmagna nga agturong iti may isang establishmento. Pinaltugan ni Billy ni Miguel, ngam saan ang nagbaligi da ito'y. Kabayatan ti panagmanmaneho ni Cardo, kalat nga danang paltog iti pilit tinaglugan ng da kotse. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapoluan. Tepang! Iti tangatang! O apay met nga minasikapay ti kanayo nakadwak. Boss! Talaga sakit kay ti ulo, Kardo. Boss! Diyan kung may gayati manibela! Napagtugan ti pilit ko, Che! Anya? May dugpartan iti kaya! Agpatinggak lang ditoy. Amok asibibiyag pay lang dagiti awanan bain. Sana nakarotipan na kaidong partikotseda iti kayo. Sana kabasta umasidag kadakwada.
Tama nga nuliputan dak. Ha? Lugan dagiti pulis detector ditoy. Pagandarak matlaing ti motorsiklok. Ket pumanaw akon iti daytoy a lugar. Naibaglakit din, boss. Saan na nakarotipan na kaidong party kotse iti kayo? Ano saan? Natayta ko man, ah. Huwag nga rod. Talaga pagpungpungtutan nak da dya tao. Inton sumarunong agsarak kami. Sigurado amatayan tiyawanan bain. Boss, naibaglakit din. Tabam mo tayo dagiti pulisita ang nagresponde. Ano saan? Naipalot takuan. Kakadwa tayo na gijay pulis kardo. Dakal ti awat da kwarta manipot ka ni Don Braulio. Tapno maprotektaran ti grupo tayo. Talaga nalawat ti connection ni Don Braulio, ah, boss. Gusto ka? Sana basta-basta at tao ni Don Braulio. Iso ti awagan a kingpin iti daytoy a probinsya. Ha? Maaramid na ti amin akayat na. Gapo iti bilag ken kinabaktan na. Inton bingatan ti panagsubli ni Don Braulio dito Luzon. Agsaga na kayo. Tayong sukunan ije North Harbor. Wait, Boss Billy. Dagiti daduma mabati ditoy. Dalusan nyo ti unag ken aglawlaw ti hideout. Saan na parikot na ita, boss? Nasaya to kasta. Kani. Junjun. Watuli. Sumurot kayo kanyak iti mansyon. Ada iparamid ko kada kayo. Bakit Rosalia? Dalusan ti silid ni Don Braulio. Sumang patinton bigat. Oray di mo ibaga kanyak dayta, naaramid kaon. Anya? Sa maysa, inawagan nak itay iti teleponaw. Impaka muna ti isasangpet na. Nadalusam ka rin ti swimming pool? Nalpasan na. Dinalusan itay ni Tomas a hardiniraw. Ay mabiit man lang bilay. Oh, apay? Laglagi pa. Asaan asika ti amok dito yung mansyawn. Isu nga awan ti karbengam amang ibabaon latan kanyak. Kas kalasinaw amang ibabaon kanyak. Idin to ta bodyguard na kalang ni Don Braulio. Nangag ko itay ti imbagbagakan ka ni Billy, Nana Rosalia. Oh, awan ti respeto na itinataangan na kas kanyak dayjay abilay. Nagbastaws. Ada pa inarami na kanyak idinaminsan nga aldaw, Nana. Anya? Pilitin nak amakisarita kan ko, Ana. Idi pumanawa ko man. Kalaat nga iniggaman na titakyak ko. Anya? Liklikam laangan dahi apangas, Nana. Di mon kasarsarita. Tamadadaol laang ti aldaw mo. Gardo, mangkita kay tinapinta sa pangiparking ang iti kotse. Reklado, boss. Nokas pangarigan ta dagaramid iti saan na nasayat kada kayo. Makarwar tayo adagos dito yung parking lot di North Harbor. Iti da jaban dati pangiparking ak, boss. Asidag iti exit ti parking lot. Okay. Boss, Apay? teka pa yung nagsisigarilyo, ah. Nakalimakan. Lumawatak man, ti ori may salang stick. Sana mabalin. Imported da ito ang sigarilyo. Anya? Say upam langan ti asok ngerwar ko. Anya ka matid, boss. May salang stick ti sigarilyo, ti daw-dawatik. Imot mo pa, Saan nga ro da mabalin? At daytan tinagluganan ni Boss Braulio Ayate. Urayan tayo. Billy, kumusta ti negosyo tayo? Awan pa rikot, boss. Good. Inapod no na, dakalagatan ti kwarta ti agur-uray kada kayo. Kasta? Wan, boss. Nagbaliga kami ng hold up iti may sa bangko dito yung probinsya. Very good, Billy. Uray no awanak ang mangimaton kada kayo? Amoy ulatan teraramidin nyo. Boss, Cardo? Pas? Altakan pa iti panagmanayhom. Kaya't kung tiagin na iti mansyon, nabanugag iti biyahe. Kumusta ti biyahe? Okay lang, iha.
Makabanog. Nga may di makita kan? Kelat anapunas ti banog ko. Kasta ka din, Ninong. Wen, iya. Naragsakak nakakita manen kan ka. Kasta akmatkan ka, Ninong. By the way, at ginatang ko aparakan ka. Atoy, Anya tilinaon dito a paper bag, Ninong. open it. Patsya ka magustuhan dito. Okay. Oh, wow! Nagpinta sa swimsuit. You like it? Yeah. Yes, Ninong. Magusto ak launay. Thank you. Kaya't ko ang makita nga isuot mo dayta swimsuit. Kabayatan ti panaglangoy mo iti swimming pool. Iya. Okay, Ninong. Ad daman na nga parang ti kinapintas, kan kinapudaw mo, iti dayta nalabaga a swimsuit. Iya. Ada ka di pangipaw na kanyak, boss? Agtugaw ka pa, Billy. Owen, boss. Adto iti kwarta. Apay na ito yung kwarta, boss. May gatang iti grocery items. May waras kadag iti tataw dito'y ili. Anya? Wen, itulong tayo kadag iti agkasapulan. Hanggang, boss. Anya ti panggapyo. Tapay at tulungan tayo dagiti marigrigat dito yung ili. Billy, may sadayta kadag iti taktikak. Tapno agparang anasaya atak kadag iti tao. Ha? Kampay idi, may sak a good Samaritan at tumultulong kadag iti agkasapulan. Ngam, iti likudan na ita, may lamang ti illegal a negosyo. Anya? Apay nga umisim ka? Diyak ngamin na panunot adagos na ita, boss. Napintas din na panunot yung awagas. Agparang kadagiti tattaw na sayahat kayo. Husto ka, Billy. Kat kano ti panangiwaras mi kadagiti grocery items, boss? Inton bigat mo't lang. Iwaras yun dagiti makmakan. Iti sentro ti ili. Inarton dagiti ginatang tayo ag grocery Billy. Boss, kunam. Anya, boss? Kat si Mang Patmatan di pudpud no boss. Ani Don Braulio. Awagan naklatay ti boss. Nang runa, no ado ti tao makangag. Naawatam? Wine, boss. Pipik sampay! Wine, boss! Kasta, Talagang nagraraman dahil tinggal pali na, boss. anyat itantanamitim mo, Cardo. Awan! Dayaman! Padpadaksan naksay ti isip mo, ha? Ibagamlaan, tapaltugan ka dito yan. Awan ko naklaro din, boss! Nasaya at no kasta. Ala, nagatang tayo mutandag iti grocery items. Isong agsubli tayo ni hideout, tagripak tayo pa. Areglado, boss! Kumusta ti panagrepakyo kadag iti grocery items jay hideout, Billy? Nalpasan, boss. Good. Agdigdigos ni Altea jay swimming pool. Billy? Panawan na kan ditoy. Agsublikan ijay hideout. When, boss? Insuot ni Altea di ka barbaro a swimsuit aginatang ko. Aparakan ko na. Umasidaga kiti swimming pool. Unakon ka, ta may bagay na unay kan ka ti swimsuit aginatang ko. Nagpintas ka, iha. Agyaman at Ninong. Wadda kaya't mo agatangan. Bagam lang kanyak, taypay ko kan ka. Ha? Barwa kotse, pagananay, kan nuan niya pa'y akayat mo. Ibagam lang,
taay paay ko kan ka. Awanin ti dawatag pa'y ninong. Samay sa, kabarbarong pa'y lati kotsek. Iha. Saan da kun apagparikutan pa'y ninong? Adamoten panggadag? Iha. Excuse me, ninong. Ah, Kaya't ko pa'y ti bumatok iti swimming pool. okay, Iha. Go ahead. Billy, sakbay ngay warasyo ka dagiti tattao dagiti grocery items, mapantayo pa'y ijay simbaan. Anyo ti aramiden tayo dyan simbahan, boss. Intay makimisa inton bigat. Makimisa? Wern, bastag tungpal kalatan iti kayat ko ang mapasamak. Amok tararamidag. Boss, Samaysa. Kaya't ko akasarita ti kabarbaro akura paruko dito'y ili. Napataglaw na iti ibagakan ko na. Bastag tungpal ka iti pangibabaw na. Makitam to. No anya ti pagbanagan da ito nga ipaparabid ko. Billy. Anya ti planplanuan ni Don Braulio nga ramidan. Gagayem. Ti uliwain na tenggan, ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Insurat para iti radyo, ni Isagani Yalong Polyeser. Ken iti direksyon ken musika. Jonar, Rebotazo. May sapay, asagot ka na kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!